Pak Markus yakin kalau mereka pasti masih bersembunyi di kamarnya, tapi dia tidak menemukannya di setiap sudut kamar. Saat Pak Markus lengah, Krishna pun keluar dan langsung menyetrumnya dengan dan Tunggul langsung berusaha untuk mengikatnya. Tapi sayangnya Pak Markus beda. Kemudian mereka langsung mengikat Pak Markus beserta anak buahnya untuk dilaporkan ke polisi. Lalu Pak Markus yang sudah sadar berbicara kepada Krishna bahwa mereka semua sudah salah paham. Di sini Pak Markus bilang bahwa yang jahat itu sebenarnya adalah Pak Robert atau ayahnya Tiara. Dia meminta Krishna untuk mengambil kunci ruangan rahasianya agar bisa melihat buktinya dan mengungkap kejahatannya Pak Robert. Setelah itu polisi pun datang. Gimana kelanjutannya di part selanjutnya?